Head televaatajad, tähetund on jõudnud Tartu lähistele Kõrvekülla, kus on vast valminud lasteaed, mille sisekujunduse eest on hoolt kandnud Tartu kunstitudengid. Läheme ja vaatame, milline see lasteaed välja näeb. Kui põnev oli neid asju luua? Päris põnev. Selles mõttes, et me ei ole enne nagu teinud sellist projekti, et konkreetselt kuskile asutusele teha mingisugust nagu tellimustööd ja anti mingid kindlad, ütleme nii-öelda nõudmised, väga keeruliseks ei tohi asi olla, minna ja siis me niiviisi võimalikult lihtsustasime ära, et tegelikult kõik on nagu ühe vormi peale ja natukene niiviisi igasse rühma vastavalt sellele siis kas on siis tegu lepatriinudega või mesimummidega või et natuke andsime seal oma, ütleme nagu lähenesime vastavalt sellest loomast, et põhivorm on kõigil üks. Mis meil nüüd siin näha on? Siin on kaks maailmas väga ainulaadset asja. Ja siin on eraldi meie laste jaoks, lasteaia jaoks disainitud lepatriinu kapid, kuna me asume lepatriinu rühmas. Ja need on kapid, kus siis on igale lapsele oma kapikene, kus ta saab hoida oma töövahendeid ja mis iganes. Kas need kapid on enamus loomateemalised? Jaa, sest meie lasteaed kannab nime Päikeseratas ja kõik rühmad on ka siis loodusest tulnud. Pardikesed, lepatriinud, tõrukesed, kalakesed, sipelgad, konnapojad, mesimummid. No selliseid kardinaid ruloosid pole mina väga tihti kohanud. Väga põnevad. Kas oli ikka keeruline sellist asja? Tundub nagu ei ole, aga kas tegelikult? Keeruline sellepärast võib-olla teha, et need olid üsna suur pint tuli täita. Tegemist on Kõrveküla lasteaia enda laste joonistustega. Ja erinevatelt joonistustelt on siis võetud erinevad detailid ja puloode peale kokku pannud. Kuidas tulemusega rahul olete? On täitsa rahul, jah. Võib vabalt karjääri jätkata. Jah. See suur projekt on nüüd valmis saanud ja on seda olnud valmis 2 kuud. Kuidas juhata ise rahul on? Väga rahul võrreldes vanade tingimustega, mis enne Kõrveküla lasteaias olid, need ei anna võrreldagi. Kolmest rühmast on saanud 7 rühma, lasteaial on suur saal, bassein, töötajatel on väga head tingimused ja lastel suured avarad mänguruumid, uued mänguasjad, spetsiaalselt nendele tehtud mööbel. Super! See kogu töö, mis meil silma paistab, on ju tegelikult tehtud tudengite poolt. Kuidas selline julgus anda kogu see töö nagu nii-öelda mitte veel päris professionaalile? Arvan, et päris professionaalidega olekski raskem olnud, et nendel on niivõrd välja kujunenud oma mõtted, et noortega oli vahva teha, et saime meie oma ideid käia, käisid nemad välja, koos arutasime, et kõik see toimuski sellise vahva ühistööna ja miks mitte anda noortele võimalus. Kuidas te olete tähele pannud, kuidas lapsed on selle kõik vastu võtnud? Väga. Meil on see probleem, et lapsed ei taha õhtuti koju minna, et lasteaias lihtsalt niivõrd meeldib.